ظلمت سنة من أحيا الظلام إلى أن اشتكت قدماه ضرا من ورم. مولاي صل. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Нилъеца цебесеб дарсида бицун букӀана Ибн МасгӀуд радияллагьу тагӀала гӀангьуясул цо къокъабго биография. Гьав Ибн МасгӀудги вуго, радияллагьу гӀангьу, аварагасдасан хӀадис бицарав, нилъеца жакъа бицине бугеб хӀадис. Аварагас хӀадисалда жаниб бицунеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, инсан кин вижуневали. Кинал этапал эбелалъул ургьиб инсанасул букӀунеб. Гьеб хӀадисалъул хӀакъалъулъ нилъеца жакъа бицине буго, Ибн МасгӀудица абулеб буго, радияллагьу тагӀала гӀангьуяс, аварагас нижее бицанила, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас. Гьев аварагги вугила Садикъул Масдукъ. Садикъ — жив битӀараб жоялдалъун жив вачӀарав, Масдукъ — БетӀергьан Аллагьас живги ритӀухъ гьавурав, гӀадамазде жинца жив авараг вугилан абулеб мехаца, гъусул кодор гӀадамал божизе Аллагьасул рахъалъан витӀарав авараг вукӀиналда мугӀжизатал гъусиеги кьун. Гьединго халкъалъги жив ритӀухъ гьавулев вуго гьев авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жинца абулеб жоялъулъ. Гьеб буго Садикъул Масдукъилан абулеб жоялъул магӀна. Аварагас абунила жедеде: «إن أحدكم يجمع خلقه في بطن أمه 40 يوما نطفة». ТӀоцебе бихьинчиясул мани эбелалъул ургьибе, тӀончӀорукъалъубе ккараб мехаца, гьеб эбелалъул тӀончӀорукъалда жаниб гьеб мани 40 къоялъ букӀунила манилъунха. Гьаб къатӀралъун, гьаб манилъун букӀунила гъобагъо. 40 къоялъ. Гьанчи 40 къоялъ гъоб букӀиналъ гьалъие шархӀ гьабуна гӀалимзабаца абулеб буго, инсул мани эбелалъул тӀончӀорукъобе ккараб мехаца цин гьагъа мани, гьагъай чӀужугӀадамалъул эбелалъул кинабниги къаркъалаялде бикь-бикьун унила гъоб. Цинги данде бакӀарзеги бакӀарун, данделъун 40 къоялъ гьагъаб тӀончӀорукъалъуб букӀунила гьагъаб хӀалалда, манилъунха. ЧӀужугӀадамалъул маниялда жеги гъорлъе жубазеги жубайчӀого. Щайгурелъул инсан лъугьине ккани, бихьинчиясулги чӀужугӀадамалъулги мани гъорлъеги жубан, гьагъадилан лъунила лъимер. ТӀоцебесеб гьаб 40 къоялъул этапалда гъоб жубайчӀогон гьагъадилан букӀунила жаниб гъоб. Гъоб жубазе бащвалила нилъеца хадуб гьаб хӀадисалда аварагас бицунеб бугеб кӀиабилеб 40 къо тӀаде бачӀараб мехацаха. Гьанже гьаб лъимер гьабиялъул, гьаб вообще нилъ инсанха вижиналъул бицунеб гьаб бакӀалъ именно адамил лъимер чӀухӀунгутӀиялъе гӀалимзабаца гьаб хӀадисалъул кидаго шархӀ гьабулеб мехацаги именно гьаб хӀадисалдасан исхадица гьабун бицунеб жо букӀуна. БатӀа-батӀал рагӀабигиха, нилъ чӀухӀунгутӀизе, адамил лъимер. ГӀемер батӀа-батӀал имамзабазул рагӀаби рукӀуна рицунел. ГӀали асхӀабас абулаго, каррамаллагьу важгьагьу, адамил лъимер гӀаданха щайилаго чӀухӀизе кколев? Сундасайило чӀухӀизе кколевха? Вообще гъусул лъугьин, вижин авал ракӀ къалеб къатӀра, каплиялдасан лъугьунила инсан, маниялдасанха. Гьеб авал бугила гъусул. Ахир чиясул гьебго ракӀ къалеб рухӀ ургьиса араб мехаца туруларищха къаркъала? Гьебго ракӀ къалеб къаркъала букӀунила гъусул рухӀ гъорлъ гьечӀеб. Гьеб авалалдаги ахиралдаги гьоркьов жинда жаниб рак, найжас баччулевлъунги вукӀунила. Гъов сундасалиха чӀухӀизе кколев? Мугьалаб бину Аби Суфратила вукӀана дов ГӀиракъалда довехун вукӀарав гьебго цо ханзабадаса, цо хан, гъоцинги обычно ханзаби чӀухӀарал чагӀилъаха рукӀунел. Гьанже гьесул цояв вас, гьев Мугьаллаб бин Аби Суфра абурав воханасул Малик бин Динар, радияллагьу тагӀала гӀангьу, кӀудияв табигӀин, гьесда аскӀосан анила. Цо чӀухӀунха, аскӀосан гъов ханасул вас жив вукӀиналъха. Цинги Малик бин Динар, гъол табигӀинал асхӀабзаби шаргӀалде данде кколареб жо бихьараб мехаца, щив аскӀосан инав вукӀуниги руцӀцӀун чӀварал рукӀиндахъал. Гъос абунила Маликица гъосде, дуца гьеб чӀухӀи толеанила, гьеб дуе лъикӀ букӀинаанила. Гьанже гьав лъугьанила гъосде, гьав ханасул вас, дуда жив лъаларищилаги амха, абичун гъоз абулев гӀадланха. Маликица абунила гъосде, валлагьи, кутакалда лъикӀ жинда мун лъалила. Дур авал бугила, дур вижин ракӀ къалеб маниялдалъун, ахир дур бугила, рухӀ ургьиса араб мехаца, турулеб къаркъала гьебго ракӀ къалеб, мунги хӀанчи чӀаго вуго гьаб мехаца дудаго жаниб нажас баччулев чи вугила. Жинда мун лъикӀ лъалила, гьелев чи вугила мунха, нилъ щиваха. Гьеб мехаца гъос гӀолохъан васас бетӀер къулизабунила гӀодобе, бичӀчӀинеги бичӀчӀун, насихӀат къабулги гьабунха, гьагъаб букӀараб чӀухӀиги гъос танила. Гьеб жо ваха нилъее авалалда нилъ кин рижуневали аварагасги саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас хӀадисалда бицун. ТӀоцебесеб 40 къоялъ гьагъаб манилъун, къатӀралъун вукӀунила гъов, хадубги аварагас абуго саллаллагьу гӀалайгьи вассалама, «ثم يكون علقة مثل ذلك», хадуб биялъул гьебго цо къатӀра, биялъул гьадинаб цо кесекалде сверулила гъоб. Гьагъаб бакӀалъ уже бихьинчиясулги ва чӀужугӀадамалъулги мани цоцалъги жубан. Гьаниб жубалила гъоб, гьебги тӀаде гьагъаб биялде сверулила гъоб, гьагъаб лъугьинехъин вугев инсан хун хадусан вукъизе вугеб ракьалдаса босун ракь гъобе жубан хадусан. Гьагъаб бакӀалъ жубалила гъоб ракьха. Жив гьагъалдалъун буцун, бихьинчиясул чӀужугӀадан маниги гъов вукъизе вугеб ракьалдаса босараб ракьги жубан, гьагъадилан цинги букӀунеб гӀалакъатлъун, биялъул кесеклъун, гьебго 40 къоялъ. Гьанчи гӀалимзабаца гьелъул хӀакъалъулъ, гьеб ракь жубаялъул хӀакъалъулъ рицунарохъа батӀа-батӀал харбал, гьединго цо гьаб хабаралдаса буго, гъоб эбелалъул тӀончӀорукъалда, чӀужугӀадамалъул тӀончӀорукъалда тӀад вакил гьавун вукӀунев Аллагьасул малаик унила, гьагъаб бижинехъин лъугьинехъебги инсан вукъизе бугеб бакӀалъа, букъизе бугеб бакӀалъа босулила гъос ракь, гъобги гъоб гьагъаб къатӀралде тӀаде щвалила, гьагъаб цинги, гьагъаб къатӀралдасаги, гьагъаб ракьалдасалъунги инсанги лъунилаха, дальше процесс гъосул унилаха. Гьелъул хӀакъалъулъ аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасул хӀадис буго, цо бакӀалъан инаго авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассалама асхӀабзабигун цадахъ. Аварагас цӀехола Мадиналдаха, Мадиналда авараг инаго, аварагас цӀехола гьаб хоб лъилила, цо хобалда асуса инагоха. АсхӀабзабаца абула, пуланав хӀабашиясул бугила, ай Эфиопиялъа чиясулха бугила гьаб. Гьанчи гъодилан гъо жаваб кьураб мехаца, «Ла илагьа иллаллагь» ила абунила аварагас кӀицӀулха, гӀажаиблъунха. Цинги жиндирго ракьалдаса рикӀкӀадаб доба Эфиопия, Африкаялдаса гьаниве Аллагьас вачанилаха, живго вижараб ракьалда вукъизе ва бакӀалъ вукъизеха. Гьанна абуна аварагас саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас. Гьединан гьеб 40 къоялъ вукӀунила гьеб биялъул гьагъабго кесеклъун, абулабго аварагас саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гьеб уже кӀиабилеб 40 къоха. Хадубги аварагас абуго, «ثم يكون مضغة مثل ذلك», хадубги лъабабилеб 40 къоялъул этапалда уже гьана кесек, цо кӀалдибеги рехун чӀамулегӀанасеб къадар гьаналха, мулгъат. ГьедигӀанаб гьана кесекалде сверулила гъов, кӀиабилеб 40 къо ун хадусан, гьединго 40 къоялъ гьагъаб гьана кесеклъун букӀунила гъов, гьаб буго уже лъабабилеб 40 къоха. Гьанчи гьале гьаб лъабабилеб 40 къоялъул ахиралда БетӀергьан Аллагьас уже гьеб сурат кьола, къаркъалаха лъугьинабула гьелъул, гьаб лъабабилеб 40 къоялъул ахиралда. Инсанасулха кӀал, цинги рагӀи, бихьи, кинабго жо БетӀергьан Аллагьас гьабулила. Ай, тӀубараб сурат инсанасул лъабабилеб 40 къоялъул ахиралда. Гьеб бугоха нилъерго гьадин жуман ункъо моцӀ гӀарамияцаха. тӀубан гьагъаб лъул сурат Аллагьас лъугьинабураб мехаца, аварагас абулаго: «ثم يرسل إليه الملك». Хадуб БетӀергьан Аллагьас гьеле гьеб сурат лъугьинабураб, инсанасул сурат лъугьинабураб гьеб инсанасде витӀула малаик. Гьасде витӀулев малаикги вуго гьагъабго, нилъеца дагьаб цебе бицараб, тӀончӀо рукъ, чӀужугӀадамалъул тӀончӀо рукъалда тӀад вакил гьавун вукӀунев малаик. ВитӀиялъул мурадги, диналъул вацал, ай, Аллагьас амру гьабула гьав малаикасе, «فينفخ فيه الروح», гьав малаикас гьагъаб тӀубараб гьаб сипат-сурат лъугьинабураб инсанасде жанибе рухӀ пула. РухӀ лъугьинабула. Аллагьас амруги гьабун, тӀончӀо рукъалда тӀад вакил гьавун тарав малаикасха. РухӀги лъугьинабула гъос, гьале гьаб лъимадул тамаха бакӀ. Гьаб бакӀ бачӀищха? Гьенисан жанибе лъугьинабула гьаб рухӀ. Гьенисан лъугьинабула рухӀ. Амма цинги гъоб рухӀ жанибе лъугьинабураб мехаца кинабго нилъеда бихьулеб гӀадин, унтиги лаззатги кинабго жо уже лъазеги башвалаха чи гьав инсанасдаха. Гьанчи гьенисан жанибеги лъугьинабула рухӀ, рухӀ гъобаса къватӀибеги лъугьине бугеб гӀадилан, гьаб бакӀалъанха. Гьанчи рухӀ гьанисан жанибе лъугьинабураб мехаца, гӀалимзабаца абулаго, бищун тӀоцебе рухӀ жинда лъезе бугеб лага бугила инсанасул берал. Гьеб берал ругила гьединго ахирисеб рухӀ жаниса ине ругелги. Чи холеб мехацаха. Гьединго бищун тӀоцебе хун хадусан туризе башвалелги берал ругила чиясулха. Гьединан абулаго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, гьеб мехаца Аллагьас амруги гьабун, рухӀ пула гьав инсанасде жанибе. Гьединго БетӀергьан Аллагьас гъосие амру гьабула гьагъавго малаикасе ункъо калима гъосие хъвазе. Ункъо калима хъвазе, щиб гъоб калима ункъо? Гъосие ризкъи хъвазе, дуниялда щиб ризкъи гъосие щвезе, ризкъиялда жанибе уна ретӀел букӀа, хъизан йикӀа, кваналеб жо букӀа, бокьарабха. Жинца дуниялда жаниб пайда босулеб жо. Гьагъаб буго мурад гьаниб ризкъиялъул. Гьеб гьесул кинаб букӀине бугеб? Гьединго цинги гьеб хӀарамаб рахъалъан щиб букӀине бугеб, хӀалалаб рахъалъан щиб букӀине бугеб, карагьатаб рахъалъан щиб букӀине бугеб, бегьулеб рахъалъан щиб букӀине бугеб, гьебгиха. Гьединго дуниялалда кигӀан заман гъос базе бугеб, халатищ гӀумру гьабизе бугеб, къокъищ гьабизе бугеб, кинаб заманалъ рухӀ гъосул бахъизе бугеб, киб гъосул рухӀ бахъизе бугеб, щиб бакӀалъха. Гьеб кӀиабилеб. Лъабабилеб гъосул гӀамал. Гъос гьабизе бугеб гӀамал. ЛъикӀабищ, квешабищ дуниялда жанибха? Аллагьас къабул гьабулебищ, ялъуни пасалъулеб гӀамалищ? Ункъабилеб калима, гъов чи бахьи бугевищ вукӀине вугев, талихӀ къаравищ вукӀине вугев? Хвалда аскӀов. Хвалда витӀунищ ккезе вугев, мекъсайищ ккезе вугевха? Цинги гӀалимзабаца абулаго, гъоб рухӀ пун хадусан гьав малаикас цин цӀехолила БетӀергьан Аллагьасде. Гьале гьаб ункъабго жо. БетӀергьан Аллагь гьасул дуниялда гьас кигӀан заман, гьасул ризкъи щиб букӀине бугеб, кигӀан заман базе бугеб, щиб гӀамал букӀине бугеб, гьасул ахир лъикӀабищ букӀине бугеб, ахир квешабищ букӀине бугеб. Сразуго гурулев малаикасул хъвалеб. Гьас цӀехолила гьав малаикас Аллагьасде гьале гьаб ункъабго жо кинаб букӀине бугеб гьав лагъасул. Гьеб мехаца БетӀергьан Аллагьас жавабги гьабун, гьасие хъвалила гьаб ункъабго жо. ГӀалимзабаца киб хъвалеб абураб бакӀалъги лъабго батӀаяб жаваб кьола буго, цо абула буго, гъоб лъимадул инсанасул нодо бакьулъ хъвалел гьаб ункъабго калима, цо абула буго, жаниса хъаталда хъвалел. Лъабабилеб рагӀи буго, кагътида хъвазе хъван горбода делизабулел. Кинаб буго инги бокьараб бегьулеб дагьбустими рагӀаби руха кинабго. Гьадилан хъвалила гъосулха. ХутӀараб хадуседасда бицинаха. والحمد لله رب العالمين.